Mari sibenaken kebatinta, i bas kita menaken kebatin, mari radu ras kita ertoto man Tuhan. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, erkiteken igejapken kami maka Kam tetap nemani kegeluhen kami. Ate kami, Tuhan, erbahan tata cara ibadah kebaktin Jumat si Mbelin i bas wari si sendah. Mindo kami, Tuhan, gelah Tuhan si nasapken salah dosa kami, gelah kami metunggung guna ipake Tuhan jadi alat Tuhan guna ngelakoken kebaktin Jumat si Mbelin enda, Tuhan. Kamlah si ngkuasai kami, Tuhan, si ngkuasai serayanNdu, terkhusus man pandita kami. Kamlah si masu-masu ia, Tuhan, gelah banci kai si isehkenna, e me sura-sura Tuhan nandangi kami. Enda me pertoton kami, Bapa, isehken kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin. Syalom, mejuah-juah perpulungen GBKP Runggun Setia Budi. Bena video khotbah enda, kebaktin Jumat si Mbelin enda, ate kami nehken piga-piga momo man banta perpulungen. Si pemena emkap, Surat Pengelayasi Moderamen GBKP, tanggal 28 Maret 2020, i ja ngajuk kita kebaktin Kamis si Badia, kebaktin Jumat si Mbelin, kebaktin Sabtu Pengarapen, ras kebaktin Paskah, enda tetap ibahan i rumah-rumah erkiteken situasi penyebaran COVID-19 langa memungkinken kita erkebaktin i gerejanta. Tambah si e, Moderamen ngajuk kita pe makeken video khotbah si lit i bas Moderamen, klasis, ntah pe runggun-runggun gereja si belang-belang GBKP. Si peduaken emkap video kebaktin enda ilitken man perpulungen, man banta kerina, guna nambahi pengalaman bage pe pemetehta kerna bahan khotbah si isehken pendetata i tengah-tengah runggun gerejanta. Enda momo si isehken kami, ertoto kita maka wabah penyebaran virus enda banci ilewati, janah pe kita tetap i bas mejuah-juah ras sehat-sehat kita kerina. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Runggun gereja ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si Tonggal e, e me Yesus Kristus. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta, banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ningetken kita maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta, bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Kebatin peringeten Jumat si Mbelin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si erdiate dingen engkelengi tinepaNa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. Guna ngaloken Kata Dibata i bas peringeten Jumat si Mbelin, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si perkuah, Kam Tuhan kami, ipuji sembah kami Kam Tuhan, ngataken bujur kami i bas keleng ateNdu si ialoken kami. I bas wari enda, ingetken Tuhan mulihi man kami, lako mpelimbarui kami kerna keleng ate Tuhan i bas peringeten wari Jumat si Mbelin, tupung Kristus Tuhan kami ngasamken kesahNa lako mulihi pedamaiken kami ras Dibata si Mada Kegeluhen. KesahNdu si Badia, Tuhan, si nampati perpulungenNdu, si paksa enda kami pe lit ka i bas perbeben. Amin pe la jumpa kerina i bas rumah ibadah gereja, tapi rumah ingan kami tading ras jabu kami. I je Tuhan reh lako pegi kami. Mari Bapa, beren kami kataNdu, i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen kerina, Kata Dibata si jadi oratenta i bas peringeten Jumat si Mbelin enda, ibuat i bas kitab Matius bindu 27 ayat 45 seh ku 56, ogeken kami katana man banta nina bagenda. Batang belin ogen, Jesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e. 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben, serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, O Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus. E maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galang. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen, ntah reh kin Elia e mulahi Ia." Sekali nari serko Jesus, jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah Ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e me si ngikutken Jesus i Galilea nari, dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Terjeng jenda saja kata Dibata si jadi ogenta i bas wari enda. Tema sehken gereja man banta nina, "Eli, Eli, lama sabaktani? Eli, Eli, lama sabaktani?" E me tema sehken gereja. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. I bas wari Jumat si Mbelin, i bas wari enda, kita ibabai ku bas sada mulihi perenungen kerna keleng ate Tuhan si mbelin man banta. Jadi, labo erkiteken la siangka kai kin Jumat si Mbelin, tapi lebih asa si e, guna banci lebih sigejapken uga kin keleng ate Tuhan e man banta, si cidahkenNa i bas peristiwa salib. Raduken si e kekelengen kerina, adi sinin ku bas empat kitab Injil sinoptik si kataken man banta, i je ituriken perdalanen Tuhan Jesus tupung paksa i bas kayu persilang. Paksa si e lit piga-piga kata si sehken Tuhan Yesus, si megati pe ikataken enda. Tujuh ucapan Jesus di kayu salib e si ikataken. Tentu arah si e ate wari sekalenda lako mbabai kita ngidah ngejapken erti makna perkataan Tuhan Yesus e tupung paksa kita mperingeti Jumat si Mbelin. Bagin pemena sidah kita i bas keleng ateNa i je lit pengampunen. Tentu e me kata si pemena si kataken Tuhan Yesus tupung pertotonNa. Alemi kalak enda, la iangkana kai si banna. Erti kata, Tuhan Yesus mengharapkan pengampunan si ibereken Tuhan man kalak si berlaku tidak adil, tidak bujur man baNa. Lit pengampunen, pengampunen si labo berdasarken kebaikan, tapi berdasarkan keleng ate. Si e me tujun Jesus bengket ku bas salib. Alu e tentu makna erti man banta, sada harapen. Di Yesus enggo mengampuni ras ertoto guna manusia mendapatkan pengampunan. Seharusnyalah si maknai Jumat si Mbelin, alu kita pe lit pengampunen, pengalemi bas kita nari. Bagin peduaken peristiwa tupung Yesus disalibkan ras dua kalak. Kitab Lukas bindu 23, 33 seh 34 cidahken si e. Ras dua kalak penjahat. Sekalak naling-naling ia, sekalak nari ikataken mindo perkuah ate Tuhan. Alu si ngatakenca, Yesus, alu perkataan Yesus nandangi sekalak nari si ngatakenca, "Wari enda, sekarang wari enda ras kita i Pardis." Ngatakenca e akap kami perkataan jaminan keselamatan. Jangan lagi sangsi. Wari enda ras kita. E me erti makna kata enda. Tentu alu si e kekelengen di keselamaten e enggo pasti ras terjamin. Engkai makana kita ragu mbiar nggegehi kiniteken e? Bagin peteluken akap kami perkataan Yesus di kayu salib. Yesus mengingatkan, menguatkan kalak si tadingkenNa. Lit min kinirsadan persatuan. Tupung ikatakenNa, "O nande, enda anakndu." Dingen man ajar-ajarNa ikatakenNa, "Enda nandendu." Lit i je kepedulian, lit i je kesatuan, saling menopang, saling menjaga hubungan si erat, hubungan si ibangun berdasarkan kasih, labo ikatan darah. Megati kita lebih ku bas ikatan hubungan darah. Ajar-ajar ras nande Jesus tidak ada hubungan darah. Tapi ngatakenca i bas peristiwa salib, ikatan yang baru berdasarkan kasih. Ikatan si tuhuna si la terpisahken. Sekalak nande ras anak, anak ras nande punya ikatan yang kuat, ikatan batin si la terpisahken, hubungan yang baru. Akap kami ikataken, ras tentu i bas perkataan peempatken si menjadi temata wari sekalenda pe, "Eli, Eli, lama sabaktani?" O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu aku? Ngerana akap kami soal pendamaian. Tapi ope si e, i bas tema enda, i bas perkataan si pelimaken, Tuhan Yesus ngerana i kayu persalib, kayu silang, "Aku haus." Menyatakan akap kami mematahkan pandangan bahwa Yesus itu bukanlah manusia. 100% manusia, 100% Dibata Allah. E makana haus. Haus mungkin sada bentuk penderitaan si luar biasa. Adi siinget pe ku bas bagin si deban, Pustaka Si Badia ngatakenca, tupung kalak si lit i bas api neraka mindo gelahna banci min Lazarus dudurken jari-jarina lau perban bage kin latihna, serana, adina paksa kita muas. Lit si ngatakenca manusia banci nggeluh alu la man, tapi la banci nggeluh la minem. 80% nina tubuh manusia butuh air. Penderitaan si luar biasa. Alu kata si gendek, alu si ibabai kita, penderitaan si luar biasa si inanami e, tapi tentu mempunyai tujuan. Guna mencapai tujuan dibutuhkan ketaatan, kesetiaan melalui penderitaan. E me si ilakoken Yesus i kayu persilang, ras tentu sekali nari i bas si e rangka penebusen e, i bas bagin peenemken, kenca ikatakenNa, "Aku haus," i je iujungi nina, "Enggo dung, selesai." Perkataan si peenemken, ope iendeskenNa kesahNa ku Tuhan. Kata "enggo dung, selesai" i bas teks si deban ikataken, ipake kata tetelestai, dari kata dasar teleo, si ngatakenca e tetelestai, selesai mencapai tujuan akhir, menyelesaikan menjadi sempurna. Dalam arti kata, Yesus telah menyelesaikan karya penyelamatan, tugas si isehken man baNa, seh ku tujunna dengan sempurna. Sempurna dalam penyelamatan. Jadi la lit si deban lebih asa si e. Alu kata si gendek, selesai mempunyai dampak. Bage benaken seh ku bas masa seterusna, berhasil sampai akhir, berpengaruh sampai selama-lamanya. Erti kata, penebusan selesai dengan sempurna sekarang dan sampai selama-lamanya. Man kerina si reh. E kap kan ikataken Tuhan Yesus i bas perkataan si peenemken. Tapi tentu rikutken temata, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Benarkah Tuhan meninggalkan Yesus? Tentu Yesus sendiri adalah Allah, Tuhan. Dia 100% Tuhan. Tapi makna erti kata enda mabai kita ku bas sada perenungen, sada pergumulen, penderitaan Yesus itadingken ajar-ajar, itadingken kalak si kelenginna tanpa keluhan. Tapi sada pergumulen rohani kiniteken adi ninta. I bas pergumulen si luar biasa, si refleksiken enda akibat dosa. Akibat dosa, Allah, Allah kudus, Tuhan Bapa e kudus, si kudus la terpersada ras si la kudus, la badia. E makana bagem ngerina dosa, najisnya dosa, sampai kesatuan Allah, kesatuan Dibata Bapa ras Yesus Kristus harus terpisahkan. Tentu banci ras-ras si inget, si idah kesatuan Tuhan Yesus ras Bapa si ikatakenNa i bas Yohanes 10 ayat 30. Nina, "Aku dan Bapa adalah satu." Bage pe i bas Yohanes 14 ayat 10, bahwa Aku dalam Bapa dan Bapa dalam Aku. Tapi dalam rangka karya penyelamatan, la banci lang Yesus mate. E makana ikataken i bas si e, ijadiken Yesus yang tidak berdosa, yang tidak bersalah, tapi untuk karya penyelamatan. I bas 2 Korinti 5 ayat 21, i je akap kami isingetken ras-ras man banta, maka Yesus yang tidak berdosa dan tidak mengenal dosa, dibuat-Nya menjadi dosa. Dalam arti Yesus sebenarnya tidak bisa mati, menjadi mati, karena upah dosa adalah maut. Karena kita, supaya dalam Kristus kita dibenarkan Allah. E maka bagem i bas Jumat si Mbelin enda menjadi sada perenungen man banta. Begitu najisnya, dipakai kata najis karena dosa enda. Lit Yesus si sada ras Bapa dalam ketritunggalan, tapi waktu si e guna karya penyelamatan, Yesus lit keterpisahan. E makana nina, "Engkai maka Aku itadingkenndu?" Perbanken memang Yesus harus turun ke kerajaan maut. E makana bagin si peduaken i bas si e, si menjadi kekuatan man banta, bahwa sebenarnya Yesus tidak pernah ditaklukkan oleh maut. I bas bahasa Karo hanya ikataken, jenari i bas ayat 50 ikataken, Ia mate. Tapi i bas bahasa Indonesia ikataken, Yesus berseru pula dengan suara nyaring, lalu menyerahkan nyawanya. Enda perkataan, enda si akap kami isehken man banta, i bas ikataken, i bas kitab Lukas, ikataken, "Kuendesken kesahKu man bandu." I bas perkataan si pepituken, ncidahken ras-ras man banta, makana maut tidak dapat mengalahkan Yesus, tapi Yesus sendiri yang menyerahkan nyawanya. Erti kata kami merefleksiken bahwa seberat apapun penderitaan, baik secara manusia badania, baik secara pergumulan rohani, refleksi kehidupan kita, kita harus mempunyai komitmen. Yesus tidak menyerahkan nyawanya ke dalam kuasa maut. La Ia mate, tapi Ia jine mereken kesahNa. BerekenNa e ku Dibata. "Kuendesken kesahKu man bandu." E maka labo icabut kuasa maut, tapi Ia jine. Akap kami enda menjadi kekuatan man banta, seh alu bage seharusna lanai kita talu iban dosa. I bas Jumat si Mbelin, "Eli, Eli, lama sabaktani?" si jadi temata enda, baba kita ku bas sada perenungen, bagem beratna, bagem latihna, bagem serana, bagem pedihna, bagem pahitna penderitaan si nanami Yesus harus terpisah dengan kesatuan, dalam arti kata itadingken Ia guna bengket ku bas doni kematen, tapi labo kematen e si muat Ia, Ia jine nge reh ku je guna nalukenca. E maka alu bage, la banci lang i bas Jumat si Mbelin enda kegeluhenta ngikutken Yesus, amin pe lit penderitaan, amin pe lit pergumulan rohani, tetaplah i bas kiniteken, sebabna Tuhan enggo merekenca alu herga si meherga kal, alu kesah ras dareh. Bagem tentu kematen Kristus e bereken penyelamatan sekali untuk selama-lamanya. La lit si deban ise pe si banci mereken keselamatan selain Kristus. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, waktu kentisik kami ngerana kerna kataNdu, Tuhan nampati kami, i bas kami ngaloken kataNdu. Tupung Yesus ngatakenca, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Nggambarken uga pagitna, uga suina, uga serana, uga menderitana. Tupung kinisadanna ras Bapa, erkiteken Ia ijadiken kahul, ijadiken penebus, ijadiken gancih. Ia si la erdosa ijadiken erdosa. E maka la banci lang Bapa si Badia sirang ras Ia, dingen Ia ndabuh ku bas doni kematen, seh banci karya penyelamaten e, maut e italuken. E maka bagem Bapa, igejapken idah kami enda, meherga kal dingen alu bage, lanai kami pang main-main, lanai kami pang gelah enggo tupung kami erdibata. Lanai imemenken kami keselamaten kami enda, sabap ise pe labo ngasup merekenca selain Kristus. Kristus enggo merekenca sekali ngenca, ras e berlaku selama-lamanya man kerina kalak alu cataten tek dingen ngikutken Ia. Pasu-pasu kami guna ngalokenca. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras-ras siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan paksa doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jada Kesah Si Badia, tubuh idung si mula-mula nari, si soh keriamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana itahan Pontius Pilatus, nipa pun kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni, peturiken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, ergerak kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, tanda bagin pengataken bujurta man Tuhan, si endesken persembahen. Kata Dibata kena persembahen pengataken bujur nina, "O senina seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu, selaku mahluk si rukun." Tupung kita ngendesken persembahenta, ras kita rende Kitab Ende-enden 385. Sipesikap ukurta, ras kita ertoto i bas pertoton persembahen, bage pe pertoton siapata. Mari ras kita ertoto, toto kita. Malem ate kami, Bapa, tupung ialoken kami gegeh i bas Tuhan nari, gia latih mesera, tapi ngasup kami mentasisa. Aloken kami pe rejeki bas Tuhan nari, sada bagin pemereNdu enda endesken kami jadi persembahen, guna bagin dahin pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Aloken Tuhan persembahen enda, ajari gerejaNdu makekenca, ajari kami makeken si lit i bas kami, gelah banci jadi kemulian man gelar Tuhan. I bas paksa si e ertoto pe kami nandangi kerina perpulungen Tuhan. I ja pe ringan paksa enda kerina perpulungenNdu, khususna perpulungen GBKP Setiabudi enda, rikutken situasi la kami jumpa sada si debanna, tapi bas Tuhan tetap kami ersada. Tuhanlah si mereken gegeh kengasupen, Tuhanlah si mereken kepaguhen kiniteken pengarapen, Tuhan si mereken kesehaten, dingen pe usaha pendahin kami si mungkin terganggu, tapi la erbanca e kami kelsehen, ipasu-pasu Tuhan, seh banci tetap mereken rejeki man kami pe. Ertoto kami khususna pe nandangi kekelengen kami si bas piga waktu si lepas, sepaksa enda begi kami lit i bas kondisi kesehatan si kurang. E me kekelengen kami, pertua kami Bapa Lopiga Subakti, kekelengen kami Nande Ilayasina Beru Tarigan, kekelengen kami Bapa Opiani Ginting, kekelengen kami Nande Christopher Purba, kekelengen kami Bapa Ripka Sibaya, kekelengen kami Pertua Emeritus Bapa Kristi Bangun, kekelengen kami Bapa Maria Tarigan, kekelengen kami Nande Rini Beru Bangun, kekelengen kami Nande Rio Beru Tarigan, serayan Tuhan pertua kami Bapa Tinus Sibaya, bage pe mungkin lit perpulungenndu si la terbelasken kami gelarna paksa enda. Tuhan metehsa lebih nasa kami ngasup belaskenca. Bage pe keadaan kerina kekelengen kami enda. Rikutken kecibalna, rikutken kondisina, Tuhan lebih metehsa asa ngasup kami nurikenca. E maka bage Bapa perkuah atendu, Kam si nampati kekelengen kami enda kerina, rikutken gegehna, daya tahan tubuhna, rikutken tambar si ipanken, bage pe mungkin tim medis si ngerawatsa. Tuhan masu-masusa kerina, i ja malot Tuhan ia, seh banci megegeh daging kulana, madan ia, iangkatken Tuhan penakit bas ia nari. Bage pe ertoto kami nandangi situasi kondisi bangsa negara kami doni enda, khususna kami si paksa enda lit i bas kondisi si mungkin ibaba ku bas sada kebiaren erkiteken virus corona enda, si erbansa kami harus menahan diri. E maka bagem Tuhan si nampati kerina kekelengen kami, si ipakeken Tuhan bertugas i bas bagian medis, si ngerawat si terkena penakit, Tuhan si pegegehi daging kulana, imun tubuhna, Tuhan jagesa, Tuhan pe si nambahken hikmat kepentaren man tim ahli, para peneliti, seh banci i bas waktu si itetapken Tuhan la ndekahsa, banci idatken vaksin penangkal virus enda, banci ka idatken tambar, seh gelah alu bage turang senina kami si terkena pe banci malem i bas penakitna nari. Dingen kekelengen kami, keluarga si mungkin enggo terkena virus enda pe, sada bagin mungkin gejala ringan, sada bagin harus irawat, siapai pe ia Tuhan si mereken ketetapen ukur, Tuhan masu-masu ia, seh banci ia madan. Bage pe keluarga Tuhan si nampati gelah tetap ukurna. Bage Bapa, perdalanen gerejandu pulung bagi biasana, tapi Tuhanlah si ngaturken perdalanen gereja Tuhan. Rikutken perpulungenndu ergiah-giah ukurna, tetap ukurna. I bas kami ngergaken Jumat si Mbelin, belinna pengorbanen Kristus e man kami. Irgaken kami e i bas jabu-jabu kami, tetap ipuji kami gelar Tuhan alu ngelakoken ibadah-ibadah i tengah-tengah rumah kami ras jabu kami. Bagem Bapa, wari-wari geluh kami, endesken kami ku bas tanNdu, gerejaNdu serayan Tuhan pertua diaken, raduken kerina pengurus kategorial, pengurus PJJ. Kam Bapa si nampati ia ngaturken dahin e, bage pe kepanitiaan, terlebih i bas gerejandu pe ikut ncidahken kerna keleng ate erban aksi diakonia. Tuhan persadaken arih kami i bas ndahiken dahin e. Bagem Bapa, endesken kami kataNdu ku bas tanNdu saja, endesken kami geluh kami ku bas keleng ateNdu saja. I bas gelar Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage radu ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi me kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, cidahkenlah kesetiaan ras ketutusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.